Helo, fy enw I ydy Sian Thomas a dwi'n gynghorydd gyrfa gyda Gyrfa Cymru. Rydyn ni wedi creu'r fideo cyfarwyddyd hwn gyda'r ganolfan byd waith i ddangos y cymorth y gallwn ei gynnig unrhyw un sydd wedi colli ei swydd neu sy'n ddi-waith. Yn ystod y sesiwn yma, hoffwn ni drafod dwy elfen. Yn gyntaf, hoffwn sôn am y cymorth y gallwch chi ei gael gan Cymru'n gweithio drwy Gyrfa Cymru, ac yn ail, sôn am y pecyn cymorth React sydd ar gael i unrhyw un sydd wedi ei gwneud yn ddi-waith am unrhyw rheswm. Ymhellach, bydd unigolion yn parhau i fod yn gymwys ar gyfer y rhaglen yma am flwyddyn o'r dyddiad a gwnaethpwyd nhw yn ddi-waith. Felly, pwy ydy ni? Mae Gyrfa Cymru yn is-gwmni ym merchnogaeth lwy'r Llywodraeth Cymru. Rydyn ni'n darparu gwasanaeth i bobl o bob oed ac yn cynnig cyngor a chyfarwyddyd gyrfaoedd a chymorth cyflogaeth am ddim ac yn ddi-duedd. Rydyn ni'n helpu plant, pobl ifanc ac oedolion ledled Cymru. Yn ogystal â'r gwaith rydyn ni'n ei wneud mewn ysgolion, mae Gyrfa Cymru hefyd yn darparu gwasanaeth Cymru'n gweithio, sef dull newydd Llywodraeth Cymru o ddarparu cyngor a chyfarwyddyd cyflogaeth a gyrfaoedd proffesiynol. Di-duedd ac am ddim i unrhyw un dros 16, ond os nad ydynt nhw mewn addysg gorfodol. Helo, Karen Armstrong ydw fi. Rwy'n ymgynghoridd cyflogwr i'r canolfan byd gwaith. Rwyf yma heddiw ar ran y canolfan byd gwaith a'r adran gwaith a pensiynau i ddweud wrthych am y cymorth sydd ar gael os yw'ch swydd yn cael ei ddileu. Fel sefydliad, rydym yn deall y gall dileu swydd fod yn dramatig i unigolyn a theuluoedd ac rydym yn sensitif i'r heriau y mae ffactoriau allanol gan gynnwys coronavirus yn cael ei gyflwyno i ni fel cymuned ac fel gwlad. Ei nod cyffredinol yw cefnogi pawb fel unigolyn a gyda gofal a thrigaredd. Mae'n byd fel oeddwn yn ei wybod wedi newid ac rydym i ni gyd wedi gorfod newid age. Mae'r adran gwaith a pensiynau yn ymrwymunedig i gefnogi'r holl unigolion sydd angen ein help. Felly, beth allwch chi ei ddisgwyl? Help a chyngor i ddod o hyd i swydd? Mae'r canolfan byd gwaith yn gweithredu gwasanaeth ymateb cyflym i'ch helpu gyda'r camau nesaf wrth ddod o hyd i swydd ac i'ch cefnogi gyda unrhyw help sydd angen arnoch yn ystod y cyfnod hwn. Rydym yn helpu pobl sydd wedi effeithio gan ddileu swydd. Mae hwn yn cynnwys y rhai sydd dan fygythiad o ddileu swydd. Rydym yn gweithio mewn partneriaeth â nifer o sefydliadau fel Gyrfa Cymru, awdurdodau lleol a'ch cyflogwyr i sicrhau eich bod yn cael y gefnogaeth gorau sydd ar gael i chi yn ystod y cyfnod ansicr hwn. Mae'r canolfan byd gwaith ar agor ledled Cymru gyda anogwyr gwaith ar gael eich cefnogi i ddychwelyd i'r gwaith. Mae yna swyddi ar gael o hyd mewn diwydiannau critigol fel logistig, manwerthu bwyd, amaethyddiaeth a gofael darganfanwch fwy ar help swyddi ar gov.uk. Yn ogystal â swyddi gwag presennol, mae gan y wefan hon awgrymiadau a thecnegau ddefnyddiol ar gyfer ymgeisio am swydd a llwyddio mewn cyfweliadau. Peidiwch ag anghofio amlygu eich sgiliau trosglwyddiadwy. Sgiliau trosglwyddiadwy yw unrhyw sgiliau sydd gennych sy'n ddefnyddiol i gyflogwyr a draws amryw o swyddi i diwydiannu gallai'r rhain cynnwys sgiliau fel hebygrwydd, bod yn drefnus, arwain neu waith tîm, rinweddau y mae cyflogwyr yn chwilio amdanynt wrth recriwtio. Mae asyniaethau recriwtio hefyd yn recriwtio am swyddi ran amser a llawn amser yn ogystal â swyddi parhaol a dros dro. Mae rai cyflogwyr ond yn defnyddio asyniaeth recriwtio hysbysebu y swyddi gwag. Wrth chwilio am swydd, mae safle dod o hyd i swydd yn bwynt cychwyn da. Dyma wefan gan yr adran gwaith a pensiynau i chwilio am swydd ar-lein am ddim sy'n hawdd i'w defnyddio. Mae'r safle am ddim i gyflogwyr i'w defnyddio hefyd, ac mae yma amrywiaeth dda a chymysglyd dda o swyddi gwag yma, rai llawn a ran amser parhaol a dros dro. Gallwch
i'w chwythio CV, sefydlu rybyddion i-byst i'ch rybyddiwch chi am swyddi gwag newydd. Gallwch weld eich chwiliadau, swydd a cheisiadau, swydd flaenorol. Os oes gennych anabledd neu gyflwr iechyd, gallwch hindro eich chwiliad i ganolbwyntio ar cyflogwyr sy'n ymrymunedig i gefnogi bobl sydd ag anabledd neu cyflwr iechyd. I rai bobl, mae hwn yn gyfle i chwilio'r opsiwn o hunan gyflogaeth, efalla'ch bod wedi bod yn gwneud rhywbeth yn eich amser hamdden ac yn awr yn eisiau chwilio'r posibilrwydd o wneud hyn yn yrfa yn y dyfodol. Rydym yn gweithio gyda nifer o sefydliadau all darparu gefnogaeth ac arweiniaeth cywir i unrhyw un sy'n styried hwn fel opsiwn. Darganfyddwch fwy wybodaeth ar-lein yn y gov.uk. Work for yourself. Felly, sut allwn ni eich helpu chi os ydych chi'n ddi-waith? Gall Cymru gweithio gefnogi unrhyw un sy'n ddi-waith am ba bynnag reswm. Gallai hynny fod o ganlyniad i golli swydd, ond nid yw'n gyfangedig i hynny. Gallwn hefyd helpu cyflogwyr sy'n wynebu'r penderfyniad anodd iawn i leihau eu gweithlu. Byddwn ni'n sicrhau bod y wybodaeth diweddaraf ar gael i'r rhai sydd ei hangen. Byddwn yn eich tywys drwy broses o ddod yn ddi-waith a cholli eich swydd ac yn eich helpu i symud ymlaen yn llwyddiannus. Efallai bod angerdd cymorth ymarferol arnoch chi. Gallai hyn gynnwys paratoi CV, bydd ein tîm o gynghorwyr yn eich helpu i lunio CV, dulliau cyfweld, pryd oedd y tro diwethaf i chi gael cyfweliad, efallai bydd angen i chi gael sesiwn diweddaru. Tueddiadau recriwtio, gallwn rhoi gwybod i chi beth sydd wedi newid yn y byd recriwtio. Gwybodaeth am y farchnad lafur, gallwn rhoi wybodaeth i chi am y farchnad lafur lleol, rhanbarthol, neu hyd yn oed y farchnad lafur genedlaethol. Yn ogystal â hynny, gall ein tîm o gynghorwyr sydd wedi hyfforddi'n broffesiynol eich helpu chi i wneud penderfyniadau, edrych ar y wybodaeth sydd o'ch cwmpas, a gwneud y gorau o'r cyfleoedd sydd ar gael. Byddwn ni byth yn dweud wrthoch chi beth i'w wneud. Byddwn yn eich helpu i sicrhau bod gennych y sgiliau i symud ymlaen a dod o hyd i swydd arall neu barhau i gynllunio eich gyrfa. Mwyn i ni allu eich helpu ymhellach, mae Cymru'n gweithio wedi gael ei gomisiynu gan Lywodraeth Cymru i gyflwyno'r pecyn cymorth REACT. Y rheswm am hyn yw bod Gyrfa Cymru yn gwbl ddi-duedd. Beth yw ystyr hynny? Mae'n golygu mai chi yw canolbwynt popeth a wnawn. Fyddwn ni ddim yn ffafrio darparwyr hyfforddiant, cyflogwyr nac unrhyw un arall. Chi fydd ein blaenoriaeth. Felly, beth yw REACT? Mae REACT yn helpu pobl sydd wedi colli eu swydd neu sy'n ddi-waith i gael sgiliau newydd ac mae'n annog cyflogwyr sy'n recriwtio i gyflogi gweithwyr sydd wedi colli eu swydd neu sy'n ddi-waith. Pwy sy'n gymwys ar gyfer REACT? Mae cymorth o dan y cynllun REACT ar gael i unrhyw un sy'n byw yng Nghymru, sydd wedi cael rhybudd ffurfiol y bydd yn colli ei swydd, neu sydd wedi ei wneud yn ddi-waith am unrhyw rheswm, sydd o fewn 12 mis o'r dyddiad y gwneud nhw yn ddi-waith. Sydd heb fod mewn cyflogaeth barhaus am 6 wythnos neu fwy rhwng y dyddiad y golli ei swydd a dyddiad y cais am grant REACT. Sydd heb gael unrhyw hyfforddiant sydd wedi ei rannu'n gyrhoeddus ers colli ei swydd neu ddod yn ddi-waith, gan gynnwys rhaglenni dysgu yn y gweithle fel prentisiaethau. Mae yna 2 rhan i'r cynllun REACT, gallwn fanteisio ar bob un o'r rhain, ond mae rhaid i chi ddilyn y meini prawf ar prosesau. Yn gyntaf, y grant hyfforddiant galwedigaethol. Grant yw hwn ac mae hynny'n golygu na fydd rhaid i chi dalu ei nôl. Mae hwn yn grant o hyd at 1,500 mwyn i'ch helpu chi symud yn agosach at y farchnad lafur. Gallwch ei ddefnyddio i dalu costiau hyfforddi i ddiweddaru eich sgiliau cyfredol neu i ddysgu sgiliau newydd. Mae'n rhaid i'r sgil newydd hwnnw fod yn angenrheidiol mwyn sicrhau ei bod mewn sefyllfa well ar gyfer y farchnad lafur. Yn ail, y grant cymorth ychwanegol sy'n grant o hyd at 200 i'ch helpu gyda costiau teithio i gyrsiau hyfforddi, costiau llety dros dro, gyfraniad tuag at costiau gofal plant tra byddwch yn hyfforddi a chymorth gyda chost cyfarpar arbennig mwyn gwared a rwystrau hyfforddi.
Trydydd rhan React yw'r cymorth recriwtio i gyflogwyr sy'n cael ei gynnig i gyflogwyr am eich cyflogi chi a gall fod gymaint a 3,000. Mae 1,000 arall hefyd ar gael tuag at gostiau hyfforddi, sydd ond ar gael i gyflogwyr am eich hyfforddi mewn sgil newydd sydd eu hangen arnoch chi ar gyfer y swydd newydd. Eich cyfrifoldeb chi yw sicrhau bod y cyflogwyr yn ymwybodol o'r taliadau cymhelliant hyn, ac efallai bydden nhw'n ystyried eich cais mewn goleuni mwy cadarnhaol yn sgil y wybodaeth hon. Bydd darlediadau mwyn gwneud y cais am y bydd dar cywir gallwch defnyddio gov.uk Benefit Calculator. Bydd amgylchiadau pabl wahanol. Awgrym da, edrychwch ar www.entitled.co.uk. Mae'n bwysig i chi sefydlu pa fydd dal bydd gennych hawl iddo a pa un a fydd dal yn seiliedig ar gyfriniadau fel lwyfans ceisio gwaith dull newydd a lwyfians cyflogaeth a chymorth dull newydd. Mae'r ddau fydd dal hwn yn seiliedig ar eich gyfriniadau yswiriant gwladol yn y 2 i 3 blynedd diwethaf ac mae'n cael ei dalu am hyd ar 6 wythnos ar hugain. Nid yw cynilion yn cael ystyried ar gyfer y budaliadau hyn, fel arall gall bydd ar prawf modd credyn cynhwysol fod yn addas i'ch amgylchiadau presennol. Fodd bynnag, mae'n werth dweud bod unrhyw daliadau dileu swydd rydych yn ei cael neu gynilion sydd gennych yn cael ei ystyried fel gyfalaf a gall effeithio eich hawl. Mae'ch taliad gredir cynhwysol yn cynnwys lwyfiant safonol ac unrhyw symiau ychwanegol sy'n berthnasol i chi enghraifft os o'ch gennych plant, mae gennych anabledd neu cyflwr iechyd sy'n eich adar a gweithio neu mae angen help arnoch i dalu'ch rent. Mae yna opsiynau gwahanol, felly mae'n syniad da i chi archwilio i'r opsiynau gorau yn seiliedig ar eich amgylchiadau presennol cyn gyntedd ag y gallwch. Gwnewch eich cais ar-lein ble bynnag yn bosib, ewch i gov.uk gwneud cais am credyd cynhwysol am fwy o wybodaeth am wneud cais a pha waith papur fydd angen i chi ei darparu. Bydd eich cyfweliad ag ynogwr gwaith naill ai ar-lein, dros y ffôn neu wyneb yn wyneb mewn canolfan gwaith. Bydd yr ynogwr gwaith yn egluro'r holl broses i chi a bydd angen i chi gwblhau ymrwmiad hawlydd. Mae hwn yn gontract ysgrifenedig rhwng chi a'r adran a'r gwaith persiynau ble byddwch yn cytuno ar sut y byddwch yn paratoi am waith, sut y byddwch yn chwilio am waith, cynyddu eich enillion os ydych eisoes yn gweithio. Darganfyddwch fwy o wybodaeth am gefnogaeth, cyflogaeth a byd-daliadau yn Understanding Universal Credit Hafan Gymraeg. Os ydych wedi cyrraedd neu agosau at oedran pensiwn, efallai bydd angen cyngor arnoch ar bensiynau neu ymddeoliad. I ddarganfod beth sy'n digwydd am eich pensiwn gweithre, gofynnwch eich cyflogwr neu eich deparwr pensiwn. I ddarganfod mwy am eich pensiwn wladwriaeth, gan gynnwys faint y gallech ei gael a pryd y gallwch gwneud cais amdano, ewch i www.gov.uk pensiwn y wladwriaeth. Os ydych yn 50 oed neu'n hŷn, ac mae gennych pensiwn cyfraniad wedi diffinio, gallwch cael apwyntiad arweiniad didydd am ddim gyda PensionWise. Ffoniwch dim 800 138 3944 i drefnu apwyntad neu ewch i pensionwise.gov.uk. I gael gyngor annibynnol a pensiynau, ewch i www.pensionadvisoryservice.org.uk. Mae ymdopi a cholli swydd yn gyfnod heriol, ond mae pob math o gefnogaeth a gael i chi i helpu dychwelyd i'r gwaith gyda hyfforddiant, pryderon ariannol a lles. Dyma rai sefydliadau sydd ar gael sy'n cynnwys amrwyaeth o gefnogaeth. Maent yn elusen iechyd meddwl. Maent yno sicrhau nad oes unrhyw un i wynebu problem iechyd meddwl ar ben ei hun. Gwasanaeth adran a phensiynau. Mae'r gwasanaeth hwn yn darparu arweiniad, arian a chyngor dyled am ddim ar-lein a dros y ffôn.
Mae PensionWise, y gwasanaeth cynhori a pensiynau a'r gwasanaeth cynhori ariannol i gyd wedi dod ynghyd i fod yn wasanaeth adran a pensiynau. ECAS, mae'r gwasanaeth cynhori, cymodi ac fathreddu yn gorff cyhoeddus anadrannol y goron y Deyrnas Unedig. Ei bwrpas yw rhoi cyngor dirydd am ddim i gyflogwyr a gweithwyr ar hawliau, rheolau ac ar gorau yn y gweithfa. Maent hefyd yn cynnig cefnogaeth datrys anghyfodau. Cyngor a bopeth, rwydwaith o 316 elusennau annibynnol ledled y Deyrnas Unedig yw cyngor ar bopeth sy'n rhoi gwybodaeth a chyngor cyfrinachol am ddim i cynorthwyo bobl a phroblemau ariannol, cyfreithol a phroblemau eraill. Nid ydych ar pen eich hun, cofiwch hynny. Siaradwch â chydweithwyr, teulu, ffrindiau am sut rydych yn teimlo ar hyn rydych yn ei wynebu. Peidiwch ag agnofio ein bod ni yma i gynnig cefnogaeth a helpu yn ôl i'r gwaith. Crynodeb a phethau yw hystyried. Beth yw eich sgiliau trosglwyddiadwy? Y sgiliau yr ydych wedi meithrin drwy gydol eich bywyd gwaith a gallwch eich trosglwyddo yn rhwydd i weithio gyda cyflogwyr newydd. Meddyliwch am y profiad sydd gennych. Pa fath o swydd hoffech chi ei wneud yn y dyfodol? Oes yna gyfleoedd ar gael i weithio yn y diwydiant hwnnw. Meddyliwch am y farchnad swyddi a sut mae'n newid. Sut mae hyn oll yn effeithio ar yr ardaloedd o'ch cwmpas. Oes yna rhywbeth yr ydych chi'n wastad wedi bod eisiau ei wneud? Oes gennych chi unrhyw hobïau neu diddordebau? Ydy hwn yn gyfle i chi newid gyrfa? Gallwn drafod yr holl opsiynau gyda chi a dechrau cynllunio eich gyrfa ar gyfer y dyfodol. Does dim rhaid i chi wneud hyn ar eich pen eich hun. Mae Cymru'n gweithio a'r ganolfan byd gwaith yma eich cefnogi chi. Chi sy'n bwysig i ni. Byddwch yn bositif. Chwiliwch am Cymru'n gweithio neu ffoniwch dim 800 dim 28 48 44.